n'umukobwa witwa Martine. Akundana n'umukobwa witwa Martine. Basi ndabitoka hivi. Akundana n'umukobwa witwa Martine. Toka nje mama. Sawa. Aha. Mama lao kuba dida. Ibi nibyo wanzanye mubwira ati shunda wewe ndabajije wewe Martine ntawuzi tumutelefona ati ministre je ni ministre yo guteranya kubera sinkunda ubona yani bitoga shuni biki anaanza ku escroquer batu abana ba escroquer ugende andi soka ndakomeye byaheze ibyo kurarondera nenka umuntu nka wewe uyu yakubeshe gute sohoka je ndabya tusohoke je kara ku escroquer Uyarakubeshe. STV, every story matters. Yes, STV fans murabo mumeze neza, je meze fresh nkuko mubibona byono. Nkuko mubibona akavura kariko karagwa ariko ku ntumbero yuko ikinzanye shano kuri turi mu mbeho iki siniteguye ariko rero ikinzanye ni umuhungu bamwita Kipaji. Umuhungu yita Kipaji sasa ni umuhungu araho umugusheri we twagiye kumuraba amubaza ko yo bamukunda yanka kuvyemera ikigira kabiri ni umuhungu abesha ko ngaha ari haba atari haba ivyo ni ibintu je mfitiye n'icemeza ariko byarangiye n'umukobwa banyurukanye ndiko namubwira ko amuvangara vyanga je rero ubu namaze kuronka mantene yanje yamaze kumbwira ari kumwe n'umukobwa sinzi ko ari wa wundi nyene cyangwa ari wundi reka rero tugerageze ngiye guhitamwe hamwe yoba ari undi mukobwa ndibaza nkeka azoca bavyemera je sigaye ndi ministre wo guteranya ministre gateranya kubadida cameraman nyaruka imvura igwe twahejeje show cha barundi narababwiye abafana banje nzobaha show kugera nango mandodore nkuje kurihisha inzu haya rero umuntu umupangayi tuba dufise ibibazo abantu dupanze amatso kera ubu ntibakibikora sha baratubahiriza kera wazubona umuntu aje nko imbere y'umuryango aje kukurihisha amahera ariko ubu byarakemutse uraronkera kuri konti canke akaza fresh ati mutama udufaranga gute twarabonetse muheza yigwa abantu mufise amazi kweri muradukorera umutsi hodi yoyo vipi baba anaitwa Kipaji fresh lakini konga tano mzee si tuko bajama fresh lakini mzee wewe ushanifuatilia sana wewe wapi nje kugama mani mvura nta n'ikindi kinza anye kandi usubiye kandi mu burofa bwiwawe nje kukugama imvura twinjira hasi kugama imvura tunaugama simbori shike ingene yafashe umuryango wewe nta n'umuntu wari uha intuze nta n'umuntu wari ugira none uhereza indaro ibijya byaraheze ziganga ani simuri entero na simuri arunga ha mani byaraheze ibintu by'induru apa tunaingia tunaikara mvue kisha mimi naondoka singia bazi urazi kunwa musonga ari umutima kandi urasubiye kandi ushaka kandi uze kubona none ntaje neza ariko uranje ntaje neza ibintu zirabireka tena nakumba tafazari kweli nakumba tafazari ivyo bintu bireke kandi usubira inyuma kuko inzira kuzanya urayizi Wani bikimbo sasa ikintu ni kimwe kibazo je man basi tuvugana nk'abajama sivyo no je basi ca ndabifuta cameraman ntuzo biposting sivyo reka tugire ko tuvugane nk'abajama urazi umujama nkanje aha nta mukobwa ofiseyo kishikuri basi none ivyo nivyo byakuzana nivyo byakuzanye ari ariko riko kuvugana bukega ntibizojamo hariye tuca tubifuta hariyo umukobwa man ndeke ivyo bintu nta mukobwa ari oya basi ndagusavye please sawa soke na kameramani wawe oya harimwo oya nyishura ntabwo tuzobipostinga wapi kandi uri kurabifata ndabifuta byose kameramani uzoca bifuta byose hariyo umukobwa none hagari ni wa wundi nyene uwo mukobwa ari ngahe ni wa wundi nyene wa munsi Martine canke no ahubwo suka kwanza hariyo umukobwa ariko basi cangenda je basi hariyo umukobwa soka basi hariyo umukobwa ariko none mbwira gusa ko hari umukobwa ndakubwira ibiki ko nzi ko uri umusutwa ubwo oya byaca ngenda wowe usutwa bwo nibwo bugukura hari ani gaca bukuzanya ino ngaha hariyo umukobwa ariko ushaka umenye uriya mujama egera kwanza oya imbere y'umuryango umviriza kwanza ugira ngaha umviriza basi tuvugana gato basi reka jewe ibyo bintu namaze kubwira
ngaha anye sinshaka basi reka nicare ngaha gusa tuyage twicare basi ngaha tuyage ko wamaze kumbandanya twicare gusa ngaha tuyage twicara reka basi je nicare wicare ngaha anye ku muryango sinugurura kubera ntabwo nugurura bisanzwe oya imvura yahise hama usohoke ugende ni kwicara gusa anye nabwugamiro buhari oya kweli oya nta ndarutanga oya urazi ukuntu wa musi umutima washaka gusimba sawa mama lao kuba dida fresh sasa bro umeze neza nitruko turashwana rega ni sawa sister umeze neza honyora hashasa reka ndamuramutse honyora hasha ni sawa ni twe urumva twihenze umuryango ariko oya nako twaya tukayaguraza oya wavatagaruka bro please ndagusabye reka kungorera umuntu numuki wawe mufani kuyu shaka kumenya uyu ni Martine cyangwa Martine yirabuye ibintu uri kuravuga n'umusheri wuyu n'umusheri wuyu afise inzobukwe umusheri wuyu yego ariko ndakubaze gato utaranwe je ushaka kunwenga nta kibazo aha ni wiwe yego yarakubwiye neza ko ari wiwe bro aha ni wawe ishuri cyo kibazo gusa ni wawe none bro wewe mu bisanzo ukeneye mumbarize iyi shenetse ni yande uyu ni inde none ko yaje mu biki ngaha unya je novuga ko ari umusazi kuko je sinzi ibintu ariko arakora je naco ndi umusazi ashaka none erega nta kibazo je ndi umusazi kweli mubazi wewe ikintu ashaka gushika ko je kuko je ndi umusazi amavuga Martine yo Martine nuwahe mubazi rero ni wa muzi we ntawuzi we ntawuzi none Martine ninde Martine ninde ntawuzi Martine ninde jeje zina ninga mbere ndagyumvise ntawuzi je muko murancanga sinzi ibintu reka ndaguha inkuru zose muri mubiki reka ndaguhukuri reka ndamubwira kumubwira reka ntumva reka ndamubwira ntaje reka ndamubwira muraziranye oya ahubwo wewe muraziranye oya mbya kwana muraziranye wewe ibi nivyo wanzanye turazinanye nivyo wanzanye je banyita ministre Gateranya umviriza ndakubwira ikintu kimwe sivyo brother wewe reka mvuga ukuri kwawe kwanza uyo Martine n'umusheri wuyu nawe ntamwemera neza cameraman jenzi umusheri wuyu ari jewe uyo Martine wundi nawe nzi we nta nuwo womenya kweri urizere ko ukunzwe wenyene uri toto moya none bro kubera ukunda kubandana arankunda bimwe mvuga ati bo urazinze ko atari wiwe ngaha musabe ko ari wiwe nago musabe impuzu zitatu ngazi wiwe we ntuzi impuzu ziwe none icoco ndazizi mugabo nico keneye gusa mwereke impuzu zitatu nico cyakuzanye ushaka kungurira imyambaro itatu cyangwa umukoniseri ushaka kungurira nta kibazo ndakugurira cyanye wanzanye impuzu ndagugurira ndariha mande ni waba uzifise ushaka ndagugurira kashati wambaye oya ntabwo ngurira none ukeneye iki bisanzwe je sinzi ibintu murimo kabisa sinzi ibintu murimo umviriza uyu mubire afise abashi nagustresse mfisi wowe ukora iki banza uvuga akazi kawe kwanza n'amakamera kandi yaje hano ibi nivyo wanzanye mubwira ati shunda wewe ndabajije wewe Martine ntawuzi tumutelefone ati tumutelefone okay tumutelefone yo Martine ko avuze ntawuzi man urazi ko je ngo y'umutima Martine nuwahe ko ari jewe n'umusheri wiwe jenzi umusheri we kwa Joy ariko uyo Martine ntawuzi none Martine ninde ntawuzi vuga ati ntawonzi Martine je nitwa Joy none wowe kunene na Joy woke ntaco ko mukundanye nakwemere vyonyene murakundanye n'uyu plebiscite murakundanye n'uyu shaka tubigire plebiscite murakundanye n'uyu emera ego gusa je ndabizi kwa nkunda none ushaki kubereka atakwemera ko mukundanye okay je ndafise ibihumbi jana cana bigwa yemere gusa ko mukundanye ukeneye iki kumenya ko dukundanye n'uyu imbere ya Martine oya imbere y'ujya Martine we wavuze gute ntiwavuze ko umukunda wenyene ngo si umunsi wahe ndafise ikiganiro uzoje kuri Steve uzokibona uvuga yuko ujya Martine utamuzi ngo urukundo rwanyu zureka ibyo publicity reka ibyo bintu byo kubabaza umutima y'abantu okay aha ni wewe ni wawe none ni wawe none ngire gato nakwe ko atari wawe sha none iyo abatari wawe bari kunsanga sister iyi nzu ndayizi no kumurushuyo washima mwene yo no mugenzi mwere muri henda iyi nzu mwene uyipanze n'umugenzi wanje jewe nzi neza ko inzu ko ari umusheri wanje tugere je sindigira ndayinjira bro reka gufise ivyumba bingahe none ushaka ko ari iwawe ifise ivyumba bingahe ushaka iki none ifise ivyumba bingahe uri kushaka kunakariza umwe oya we inzu niwa ifise ivyumba bingahe ambiance ndimwo ushaka unakariza oya ifise ivyumba bingahe iyi nzu ko mwese ngaha mutabizi
So je ndiko ndumva imbeho shu induru nayo nkeneye shaka kuruhuka sivyo igire mu nzu umviriza kwanza sister ndiko ndabikubarira ndiko ndabikubwira nyumviriza ko arabwira amateka yiwe bose ndabwira n'ivyo yarayakoze ngo yakwanza ndabwira kwanza bitugane ndabwira ibintu yarayakoze wowe je ntimwana kumwe na Martina ahantu ndahavuge nta rungari kumwe ejo twari kumwe na jewe ejo amasaha yose mwari kumwe no si amasaha yose mugabo mutari kumwe yari he nanzi ko ari ngaha none uyu mukameramani mubwire basazi tubandanye basi ikiganiro basi nimba bashaka ko tubandanye ikiganiro ciki none ciki je shaka umbwire ko umukunda basi basazi nye kamera amatubibwira Martina rero n'umukameramani uramukunda nawe nabi uramukunda ya ndamukunda kandi cyane nabisubire mu kubivuze ko umukunda cyane nawe subiramo ati ndamukunda cyane jo subiremo basazi akubwire gute basazi nye kamera amatubibwira kubera kabivuza kubera oya ko wewe wabivuze kamera ihari ndamubaha negezwa kumumvira zima kamera hama akubwiye nabivuga imbere ya kameramani zimya kamera ucubivuga zimya kamera ucubivuga arabivuga ucuvuga ko umukunda mvuga iki vuga mugire ko umukunda kamera bayizimije mubyo tuvugana byose tubivugana kameramani yamaze kuzimya yazimije iki nasohoke yanze kwanza yubahiriza basi umusheri wanje byari ko aravuga none we ko wavuze ko umukunda yumva nukubera umukunda wewe wumva gukunda arankunda basi nakuvanga kuvugira kuri kamera nakuvanga ariko oya nashobora kumvanga nimuzoze muvyimbika amatama ngo urumva ngo yarambeshe guys vraiment none ushaka iki ese abatankunda babona no bameze ukweli uko umeze yo batankunda je ndazi n'utufaranga twawukoresha ugacuja ngaho kabesha ngo namashi yaha n'amafaranga yiwe ya wapi mbona mina mu uranda kaza kora kuingia maisha ya watu woshana ku kazi yake ko nzije hakorera mani nibikivyo bintu zuravuga ukuri apana kuza kunda umukobwa mbonke nakaza kora gusa aramfasha iyi nzu sigwiwe ni gwiwe none ukeneye kumenya ko oya hinge jema mbona yanyereka amahera y'inzu amahera y'inzu yakwereka reka gato yandakwereke ko iyi nzu atari yiwiwe none ugiye he Gora kwanza, gora basi hinge basi sinsubiye. Naringi zirido naisha ziguhagarara haje. Usaba nataka vitu gani? Unataka vitu gani? Kama je shaka tuje mukuri. Ukuri kumeze gute? Inzu wewe turasa none aho ubagenda haje, sivyo? Naho hariya bayita gute? Mani vitu gani? Ndahibaga izina. Wowe aho uba ntaho nzi. Reka wowe kwanza witwande kwanza. Jeni twandi umuvumbuzi mesha ministre wo guteranya umviriza hinge gato hinge gato wowe ukunda ibintu byo guteranya sivyo ariko je sinkunda guteranya jeni ministre wo guteranya kubera sinkunda hama ego kweli basi ndabasaba ikintu kimwe je ndaguha mutima ndakubaza ikibazo kingira bice bihera sivyo iyi nzu ni yiwi we inzu ni yiwawe wewe uri siri kwinza ari yiwawe iyi nzu ni yiwawe kwera uri siri iyi nzu harimo n'intebe basi mu rugo none ndakubaza ikibazo nene nivyo mama nabikubwire rero ndabivuge byose mubwire iki none ndabivuge byose none ushaka umubwire ndabivuge byose none ndabivuge urakeneye kubimenyeza kubwira yumviriza rero ndabivuge oya urakeneye ndabwire mwene inzu ibyo nanaza keneye kumenya ndabwire mwene inzu uyu uyakeneye kumenya mwene inzu namubwira jewe nakeneye kumenya kubeka nyambuza kumuvuga none umubwire niko yazi ko ndamwizeye yumviriza basi je ndagutuma ikintu kimwe ko mumva mukundanye genda mu cyumba ciwe unzanira inzu impuzu ziwe zibi atampaye ruhusha sinshobora kwinjira sikia sabi namuke gisibina kuwaga bitu gani bro bitu gani banamuke bakugana bitu bya uramubaha ariko yakubesha ngo aba mu nzu yiwe atari yiwe unataka nini urukundo rutarimo kubahana kwizerana si urukundo wowe uba n'ububeshi urabwizera akuvange ngo uramwizera wifuza iki cyangwa manamugire mwene iyi nzu kandi vuba ndamwerekana aka kazi wihaye wewe nakazi umunsi bazobasohora mwese mu nzu nayi wewe ngoya kwanza chaburofa achaburofa mimi leo ndaingia ndani bitu gani ni biki none wewe unataka tushwani sana wewe bariko babesha ngo arabakunda akuna n'umukobwa witwa Martin akuna n'umukobwa witwa Martin ni biki none basi ndabitoka hivi akuna n'umukobwa witwa Martin toka nje man ure nani naugizi simva mani wote washwana wewe kandi wote turaza gushwana wewe banza umbwire wote amukanya umviriza kwanza mwemuka umviriza hano kandi wenda za kugufrapa wewe muka naje gufrapana nazo ndavya gufrapa reka basi nabazi ijya bimace nigira sivyo ikibazo cyane murazi nani ntizo kugera uvuga ko yakuvanga murazi nani none sivyo wabivuga gute kandi ndamwize ndamuzi nakuvanga telefone yiwe ndashobora kwirarana umunsi wose ariko nama message y'abantu mbona mbona n'abagenzi biwe gusa ya telefone we bana ni wiwe ni yande bro ni wiwe niko wibaza ni yande none
si umurya muhungu abanganye undi nawe nzi kamera man nzo bintu byihoze man ewe abakobwa bo murabesha man acha kwa ribishambi asi umuhungu nk'uyu akababesha kwa ribishambi asi akababesha man none vugisha kuri rero Martine ntimukundanye basi bivuge buke mubiki mubikundanye mubiki noyo Martine basi tuvuge buke mubiki ntimukundanye acha we tukayingi sasa we ibyo bintu tuzobivugana hanyuma ni mubiki none ushaka kumenya ko Martine dukundana mubiki Martine wa uyo Martine uri kuravuga Martine ntimukundanye wewe ntawazi ukazorira ngo bakuvanze mukobwa ndiko ndabikubwiye none wewe nk'ubu wewe uyu yakubeshe gute ndagwa mutima n'ukuri umukungu nk'uyu akababesha none ushaka uzonye ikirengana n'ukuri uyu arazi byose ko ndabize reka mureke ndazi uragwaye umutima reka turakogwaye umutima reka turara uragwaye none kugwaye umutima ukizwa no kwinjira andi please ndagusabye basi mfasha sha ndabira na brosada ndabira n'umujigiti kwa office na brosada hafise nta nikanda mbiri nakuri byambare kanda mbiri turara atiri igeto oya nigwiwe none we nusohoka ariko nuwo byihoze ibi bintu ariko basi reka gire mu nzu genda giye nta cinjire mu nzu sha bossi we abakobwa barakwikundira umugore ubwo babesha ngo imitima yawe ugwaye we please basi ndabigusaba sawa genda ndabihevye sha ndabihevye nimwinjire mu ugende sivyo shakusinzikaza umutima wawe wanje none sivyo ugende kuko ndamwizera cyane kandi ndamukunda wewe umuntu nk'uyu akababesha nawe nk'uyababesha gute mu mahoro mugabo uri kurabyanga nakubwiye ugende ubu nawe ni bito gana shuni biki anaanza kuescroquer watu abana aba escroquer nakubwiye ugende yandi sohoka ariko aragufrapa gwayikuyu uyu arababesha agwaye umutima wawe wumve ngo ngoye umutima wumve andi urabona ibintu ugize urabona ibintu ugize ariko arakubesha urya uyu ariko arakubesha arakomeye mutwika ikofure yako atavyuka neza sohoka andi sindakeneye uyu arakomeye byaheze ibyo uri kurarondera nenka muntu nka wewe uyu yakubeshe gute sohoka je ndabda tusohoke je kare kwescroquer uyu arakubesha uyu ariko arakubesha uyu arakubesha urya je ndagiye ntuzondondere ngo nini na nini nza kurondera mu biki ndamwizeye nabi ibintu ukoze kwanza ndiko ndata umwanya wawe wana aka kajama merci beaucoup STV urugamba n'urugamba je nta byinshi yo nta swata birangora kuvuga vyinshi kandi abashimire mwese mwakurikiranye ikiganiro canje fata ikiganiro canje ukigire partage mu bagenzi banyu bose nimba wagikunze ariko utagikunze umva nta mpamvu yo kugikundisha abandi ariko ukabona ko hari ico cagufashije canke se umuvumburo wanje wagenze fresh ko umutsi rero kugira ngo ibintu bigende fresh ni under the M's Mr Solution Mr Emotion umuvumbuzi mesha again bye bye ciao bye bye STV every story matters.